Aya, walaɣ tafat. Berra. Aya. D ṭṭup. Acḥal ay walaɣ ɣer tafat. Annaɣ a Smina. Attan d 7 ṣṣbeḥ. 7 pile fad. Direct. Tewweḍ kan d 7 kan tekka-d ar berra. Ah, d ṭṭup, ad igulfan. Ya! Ass-agi ad ferḥeɣ ass-agi. Ass-agi ad neggzeɣ, ad ceḍḥeɣ, ad lawiɣ. Ṣaḥitu, ya! 1 heure après. Berra. Nekk ffɣeɣ-d ar berra. Ma kenwi qqim deg uxxam. Ṣaḥitu. Ya! Ya! I ixeddem le confinement, yesderwic. 1 heure après. Walaɣ-d lḥebs. Le soir. Wellah, ar ass-agi bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ruḥeɣ ɣer la poubelle ar berra, tẓamit la journée, neɣ? Inoublié, oublié. Ma d nekk aql-i lliɣ, fehmet ayen i ttḥussuɣ. Di tmurt-iw ur zhiɣ, d tidet i wen-id-ḥekkuɣ. Ɣef Lezzayer i rɣiɣ, fehmet acu ttḥussuɣ. Nekk luleɣ-d d amaziɣ, ad rẓeɣ wala ad knuɣ. La liberté!